What? Oh. What's up, what's up, my beautiful YouTubers? Yuh know seh a Jamaica Lifestyle Blogs TV, and we back again. Long time we nuh see we though. Some shorts did a go and go, cause yuh know seh we busy, yuh know. But now we ready fi unu again, and guess what? Look pon di chicken. We a deep fry a whole, whole a chicken, people. First unu a go see it, a Jamaica Lifestyle style is alone, yuh know. We just do it how we feel and we please. Cause a Jamaica Lifestyle, we create di best thing dem. So guess what? We a go tek it to unu. Yes, my people, so as yuh see, a whole chicken. Yuh see weh mi a seh? One whole chicken. So as we seh, we a go deep fry him. Our style, yuh see it? Jamaica Lifestyle Blogs TV style. So, what we a go do now, mi already cut it that way already. Yuh get what mi a seh? Fi defrost him out and, yuh know, clean up inna him already. So we a go cut it away weh we a go mek it flat out inna di pot. So, one whole chicken, so we a deep fry. Yuh get what mi a seh, people? And Blacks, remember fi tell dem, inna backyard style today, yuh know. Backyard we deh, we nuh deh river, we nuh deh beach, we nuh deh nowhere. So, we just a cut him away weh, yuh know, can put him flat inna di pot. Yeah, people. Do it a likkle way, cause yuh done know it go. Yuh see, as we seh, cut it away weh it can go flat inna di pot. Yeah. Now we a use a big pot, yuh know, people. Big pot we a use, so we just a cut him weh him can flat. We have a video weh a come up weh Crespo a go teach unu, yuh know, how fi debone a chicken. Yeah. That one deh a come when? Soon. Coming soon. Right, so, yeah, man. We zoom up on di chicken. Yuh done know it go. Yeah, man. And today a coal fire we a cook pon too, yuh know what I'm saying? So, because a backyard style. Yeah, man. We a cut him certain way, so when we fling di season pon him, season soak to di bone. Yeah, man. So, unu see it, people? One whole a chicken. One, no half, yuh know, one. So, yuh know, him clean out and just look. Yeah, man, him clean out and, yuh know, set him, we a set him a road, yuh know, so. Yeah. One whole chicken, people. We always stab up di chicken. People, as unu see inna di ackee tree, yuh look, unu see di trees dem inna di backyard, yuh know, cause unu know di style already, yuh know. From we tell unu seh a backyard style, a backyard style. We tell unu seh a river, a river. So, we nah do no rice today. So, we think we a go fry some dumpling with this. Yuh see what mi a seh? We a fry some natural dumpling, no baking powder, nothing. We just a fry some dumpling with this and eat it. Yuh understand what mi a seh? So, yeah, man, people. So, yuh know what this ready fi do again? Wash off and then we season him up and then we get di ball rolling. So, people, stay in tune, yuh hear? Jamaica Lifestyle Blogs TV. Yeah, people, so coal we seh we a use today. So, ketch up di coal fire. Ketch up di coal fire, my people. Cause di fire yah ready, yuh know. Yuh know what mi seh? Yeah, all who nuh use di coal, see it deh? This my granny used to use there. Hold up. So. Yes, man. So, we ketch up a likkle coal fire now. Yeah, man. We have a special guest, yuh know, man. We can show we special guest, yuh know. Yeah, mi people, Blacks a ketch fire, yeah. Try ketch fire, yuh know. Try wi a try, people. Nuh follow him, but ketch fire, yuh know. Try wi a try. Try ketch a fire, yuh know. Yuh know what I'm saying? People, mi just feel seh dat video a go excited, yuh know, yuh know. But every video wi do ever excited, so. Try wi a try. Yuh know, wi just try some experiments, so wi just a try dis, yuh know. Yuh understand? Nuff things unu see wi a go do yah now, it a go be fi di first time wi a go try it. Wi never try it before, so wi just a try it, yuh know. Yuh understand? So, mi feel seh it a go excited, yuh understand? So, people, mek wi just ketch it fire and then wi move on again, yuh see it? Yeah, man. Seasoning. Chicken seasoning or paprika, Crespo? Chicken season. Chicken season dis. So people, dat a chicken season a go pon, yuh see it pretty? And what dis now? Yuh don't know what? Mi nuh know dat season. Ah, meat season, man. Yeah, man. Rub him up. One bowl a chicken, as wi seh. People, if unu want di menu, sorry bout dat. Di recipe fi dat one, yeah. One whole a chicken, just link up Jamaica Lifestyle. Unu done know. Di description, unu go see wi link in deh. And add a bit a salt. Yuh know, no matter what, flavour haffi come in. People, wi nah put no scallion, wi nah put no thyme or nothing pon dis. Yuh know? As yet. Yuh know, so wi nah put it pon it, wi nah put it pon it as yet. So, yeah. Yuh know wi nuh have much time, so after wi do dis, wash off three pepper yah now. Cut dem up. Yeah. Wash off three pepper yah. As yuh see, people. Pepper yah nuh really hot, yuh know, nuh di real Scotch bonnet dem, yuh hear? So wi can use three. Yuh know? A nuh di real country dem deh. So wi use three. Yeah, man. See it now? Soak through. So wi a gi dis bout 10 minutes now. Look pon it. 10 minutes, mek it soak through. Yuh understand weh mi a seh? Cause wi nuh have much time. Yuh done know night a come down and ting. But wi a gi it wah? 10 minutes. So wi a get di pot weh wi a go fry it inna and come back. People, stay tuned. Remember, Jamaica Lifestyle Blacks TV. Yeah. So dis a di pot, it done wash out already from inna di kitchen and tings, so. As yuh can see, pot clean and nice. So wi a put it on di ground hot. So people, remember, yuh know which day dis? It's a Christmas Day. Yuh see weh mi a seh? Sorry wi nuh get it fi spend it wid di family and all, but yuh done know it go through circumstances, work and ting. Yuh know di money haffi mek, but remember, from Crespo family to my family, wi love unu, wi viewers, wi subscriber, and Merry Christmas, and yuh done know it. Yuh understand? And a Happy New Year when it comes, yuh know, people. Yeah. Yuh know it go already, yuh know. Because unu a get a next video before New Year's as well, so unu just look out, people, and stay tuned, yuh understand? Know seh so it go. And share up di video dem, please. Share di video dem, yuh know, to yuh contact, to yuh family. Yeah, just tell a friend fi tell a friend. Yeah, Jamaica Lifestyle Blacks TV, yuh know it go. People, epic video today. Watch if yuh think a joke. Unu a go love it when it done, yuh hear? Because unu never see this before. Never see it before. Yeah, man. People, unu just look pon di pot. Look pon di size. Yeah, man. Steam a jump out, yuh know. Big one whole a chicken wi a put inna it. Mek wi show dem wah a gwaan. A backyard style, yuh know. Unu look pon it. But a Jamaican apple. So, all who nuh know a Jamaican apple, a it dat, people. Mi carry unu over, 'cause a fi show unu wah deh inna di plate, yuh know. This a mint. Yeah, man. Wah dem seh, French mint? French mint. This a weh most Jamaican people grow up pon, 'cause yuh mother always boil dat fi yuh go a tea. Mi a tell yuh seh a di best mint. Natural. Yeah, man. So, wi have one likkle star fruit. When a star fruit nuh deh pon it now. So unu know weh ting go, but backyard style and wi have everything. Yuh see deh? Ackee. Ackee. National dish. Yeah, man, di ackee. Yuh wanna see dat, people? Ackee soon start open, so just look fi when wi go so boom, so now. Wi start go so boom. And look bout bare ackee too. Guess when this open, wi a go mek it go up. And see dat, di breadfruit tree as well. Yeah, man. People, yeah. Di yard fruitful, yuh understand? Yeah, man, so wi a put di oil inna di pot, so di pot go on oil, oil go on hot up, yuh know, yuh see? So, oil dat. Some people, unu see it? One whole a chicken, yuh know, that's why dat a di amount a oil unu see inna di pot. So unu done know wi do it already, yuh know. When wi a do fi wi ting, wi do it big. Yes, people. Yeah, man. So a time now. Wi a cook di chicken inna di pot. Time now, people. Yuh see one a di leg deh? Oh, round yah, see dat leg deh deh. Alright, it nuh matter. Just a put di chicken inna di pot, yuh know. So as yuh see, people, one whole a chicken, yuh hear? One whole chicken. Wi a put inna di pot. Jamaica lifestyle wi, yuh hear, people? Yes, mi peeps. Nothing nuh come offa him, yuh hear, people? Tell unu, yuh know. A video yah a go excited. So unu stay tuned and see how wi deal wid it, yuh hear? Yeah, man. So wi a put di cover over di pot. It gwaan soak, 'cause yuh done know it gwaan. Look again, yuh know, people. Yes, I am. Cover di pot, yuh hear? Yeah. And then again, mi a bring unu over yah so too, 'cause yuh done know it go. But fi mek unu see, yuh know, yuh see it. So this is a chicken cub. Chicken cub yah now. It nuh done, but it's a chicken cub, yuh understand? As yuh see, this is a pumpkin tree right deh so, yuh understand? A pumpkin tree deh right deh so, yuh know? Pawpaw tree. Yeah, dem need likkle treatment, but yuh done know it go. Pawpaw tree deh right deh so. Yeah, one cocoa tree. Yeah. Coming up, yuh know what I'm saying? Pawpaw tree again, and this is a bean tree. Yuh understand? Bean tree deh right deh so. One hog pen deh right deh so, but no hog nuh inna it, yuh know, yuh see it? So one hog pen deh right deh so. Pumpkin tree again. Banana tree, and I'm gonna show you a lovely banana as well. You know what I'm saying? Yeah, man. See the banana tree deh right deh so. Yeah, man, banana. This is a gungo tree. Yeah, man, one gungo tree. But yuh see, dem nuh inna no real inna sunlight, yuh understand? So, dem kinda prune, but dem a come, yuh understand? And guess what that now, people? This is a coconut tree now. This yah so now is a coconut tree. As yuh see, coconut load di tree, two tree dem, yuh understand? Two coconut tree, coconut tree load dem. Coconut load dem so. done know di ting go. More gungo tree round yah so. Yuh understand? A fever grass deh right yah so. Yeah. Mi like how fever grass, yuh know. So dis is a fever grass, yuh hear? Yeah, man. And gungo deh pon dem tree around yah so. Mi a go mek di first trek pon di patty, yeah. Pon di chicken. Tek a next good piece, man. Yuh see how dis look nice. Yes, people, so wi a go mek a first turn, yuh know, wi a turn it, yuh know, yuh know. Yeah, man. Turn it, wi just nuh want it broke off, want to turn it out and broke off, but it seems like seh it a go broke. As mi a seh, a experiment, yuh know, people, so wi never know di outcome or di income, so yeah, wi a try turn it. Alright, one part gone now. Nothing wrong with that. Sure seh di fire a work, but yes, man. So, seh Crespo, yuh can eat half a dis? Yeah, how it haffi go eat? Half a. People, unu know seh a so wi did big already, yuh know. Mi nah stop talk, yuh know. Wi nuh fraid fi do fi wi ting when wi a do it. Yuh see it, people? Yeah. Fire, man. Love di look already, yuh know. Shut him down again. Remember, yuh know, people, Jamaica lifestyle, people. So yuh see, if yuh nuh subscribe, yuh just a viewer, just subscribe, yuh hear, people? Yuh understand? And remember fi share di video dem, yuh understand? So yuh done know seh, yo, wi viewing base go bigger than weh it deh yah now. So wi just need seh unu fi share di video dem, unu like, leave a comment, tell wi weh unu waan see, weh unu nuh waan see. Yuh get weh mi a seh? Yeah. But right now wi inna di backyard and wi a go and do di ting. Jamaica Lifestyle Blocks, wi here. TB Crespo. Yuh know him a mi partner. Big up yuhself, mi don. Yuh done know it, two a wi been doing it from start. And yuh know it go. Yeah, man. Wi still a get di video dem out full. Backyard style. Yeah, man. Outside wi deh, yuh know. Like all di time. Yeah, people. Yuh see dat now? People, unu see detail chicken though. Pretty. Yuh feel seh wi fi tell dem, Black? Yeah, man, tell dem, man. Different camera wi a use, people. Straight DSLR, cause wi haffi upgrade di ting, yuh know. DSLR level wi deh now, man. Wi can show di detail, cause it did a tell dem seh di camera give problem. So wi just reach a DSLR and a show di detail dem, yuh know, and watch out. Good. Looking great. So people, tell unu something now, yuh see? A nuh really di camera a di problem or nothing, yuh know, cause yuh see night a come down and it still bright and everything. But guess wah happen? Wi did seh wi did a go fry some dumpling, but nah go bother because time, yuh understand? As mi seh, busy due to fi wi schedule and ting, wi haffi fit everything, so wi just a go spice up a likkle ting wid da chicken yah weh wi do. After wi do dat, wi go so boom so, eat it and ting, but wi nah go through di long ting again, yuh understand weh mi a seh? So, people, wi a go unu a surprise, yuh hear? So unu just stay tuned and watch wah a gwaan. So people, unu see dat? Tek wi a tek. Tek it a tek off, yuh know, yuh know. Yeah, man. Throw off di oil yah now. People, wi a put on back, wi a put dis back on pon di fire. As unu see, wi have di pepper and dem ting deh inna dis a water yah now. But mi seh wi haffi cut it short, yuh know. Yeah. Di pepper and dem ting deh inna dis a a go throw it pon it now. Yeah, man. So, Yeah, man, people. Stir Blacks a stir it up, yuh know. Yeah, man. Night a come, but wi nah worry, people, yuh see it? 'Cause wi have a bad camera yah now, yuh know. Camera a run, mi people, yuh see it? First time wi a test it, a it wi did a wait pon and seh, yeah. That's why wi nuh get di video. Start wi start. Kick di ball, kick off again, people. Yeah, man. Yuh know, tell dem, Crespo, kick it, kick off again. That's why wi nuh neither get no video, 'cause wi love quality, yuh know, and from di camera a fail, wi a go do what? Change it. And see wi get di bad camera now, so yuh know seh video a go nuff. Night. When yuh talk bout camp out, camp out. Anything wi waan do yah now, people, wi can just do it. 'Cause guess what? Any hours. Nothing can stop wi yah now, yuh hear, people? Yeah, man. Thanks to di Most High, yuh see it? Give thanks and praises. People, remember, Merry Christmas, yuh know, yuh hear? Yeah, man. And a Happy New Year when it come to. Yeah, people, so mi seh, as mi seh, it's a fasting, so wi a go add some elbow. Some elbow, 'cause wi haffi mek up di ting fi di ting, yuh know? Add some elbow in it, people. Just put di whole pack and call it a day. Yeah, man. 'Cause mi seh wi can't bother wid di frying a di dumpling, yuh know, a get it to a next day. Yuh understand? So. Add some elbows. Yeah? People, unu can see it, yuh know, a pitch night, yuh know, but wi done tell unu, so nuh worry unu self. But wi did a wait pon, wi get yah now, so videos a go nuff. Don't worry unu self. Videos pon video. Just want unu share up di ting dem, people. So yuh see dat now, people? Cover dat and mek di macaroni dem go and di elbows dem back. Bwoy! Yes, my people. It's coming along. Yeah, man, Jamaica Lifestyle Blacks TV. It's coming along. Yes, my people. Yeah. So wi just a cut up dem and add inna it, yuh know. Simmer down, yuh see it? Yuh see dat? So wash dem, wash, my people. Bag a cutting, yuh know, people. See how dem cut? A dice. No bag a cutting. People, as unu can see, yuh know, pitch black, yuh know. Dark. Man, a night today, bwoy, backyard today, yuh know. Inna di backyard. See dat now? One no bag a cutting up today. Tonight. Today. That's how wi deh, my people. And a so wi plan fi spend fi wi Christmas, yuh know. Sometimes yuh haffi be alone, though. See dat, people? Yes, man. People. See dat? Though. Looking good. Looking great. Nuh stress yuhself now, people, 'cause guess what? Yuh know, wi can't stop exaggerate, but seh, yeah. Camera wi a wait pon fi mek unu get di video dem, wi get it now. So if unu think a retire wi did retire, tell dem a wah, Blacks. Camera wi come back wid di formula, yuh know? Formula. Formula wi come back wid, people, yuh see mi? Yeah, man. So, people, whoa. What is this called? Baked bean. So wi a throw a one baked bean inna it, yuh hear, people? Yeah, man. Done know it, man. Throw a one baked bean in deh, yuh know. Dat mi a talk bout. Yuh nuh know weh dem a talk bout, yuh know. Dat mi a talk bout. Look at it again before we close it. Yes, I am. Yes, man. So, yes, so it does. Yuh see we deh inna backyard pon Christmas. Yuh done know it go, people. And yuh know di next video we a do, we a go relate wid unu more and show unu wah a gwaan inna we life and mek unu know. Yuh see weh mi a seh? Because sometime unu nuh see we, unu a seh, "Jah know, star," mi see people a seh, "Wah a gwaan, no new video," and yuh get weh mi a seh? So we a go relate wid unu and mek unu know what was di problem and dem ting deh, yuh understand? So people, yeah. Di camera. Yeah, man. So inna di next video, we a talk to unu and mek unu know, yuh understand? So people, stay tuned. Cause night out yah, yuh know, so we haffi just go inna house when we done and share out two plate a food and eat down. Mek unu see wah a gwaan, yuh understand? So people, unu done know it go. Stay tuned, yuh hear? Haffi mek sure seh di elbows dem well cook. Yeah, people. Not too much. Just about dat amount. Good. Yuh understand? So yuh done know, people, alright? Yeah, man, so add some ketchup inna it now. Yeah. Wid dat now, people. See it? So, ketchup inna pot deh now. Final part a di cooking dis now, yuh know, people. See when dis go down? Eat dat when it go down, yuh know, people. Yeah. So, simmer down time, yuh know. So we a go and pack up dem out yah so now. Because yuh done know night come down, so we a bring in di stuff dem and mek di ting go and simmer down inna di meantime. Yuh understand wah mi a seh? So, next time unu see we a share, we a share. Yuh understand? Jamaica Lifestyle Blogs TV. People, memba fi share di video dem. Share dem. Yuh understand? Like dem, comment pon dem, yuh understand? And if yuh nuh subscribe, just subscribe, yuh understand? We need di sub dem, people. Yuh hear? So just sub up and mek we continue di ting, yuh understand? Yeah, yeah, my people. So look at dis now. See if we can, alright, tek off time, yuh know, people. Yuh see mi? So I want unu tek a look, as mi tell unu. Same so mi want it look, yuh see it? Know what style when we a cooking. Yuh understand? See it? Elbows cook. Everything cook. Yuh understand? Season everything. So, ready, we ready, yuh know, people. Yuh hear? Complete ting. Yuh understand? So unu just send in di comment dem and tell mi if unu like how it look. Yuh understand? So we a go inside, yuh know, yuh hear? So people, check we out, yuh hear? Yeah, man, so we inside deh now, so yuh done know it go. So Crespo can share fi him when him ready. Yeah, man. Eat dat, yuh know, people. Yuh see? Yeah, man. So people, unu see it. Show unu clean and look pon it. Blacks detail. Nice, though. Jamaica lifestyle, man. And yuh know Blacks do it already, yuh know. Ting dem ever 100. And ever try fi put out di best and mek quality work fi unu. As mi done tell unu, wi did a wait pon di camera. That's why wi nah get no project. But yuh see, from now, every 2 day unu get a project. And a just tell wi a tell unu, unu a go see result. So people, Blacks a go taste wah a gwaan yah now. Unu done. Oh, oh. Yeah, man. But I tell yuh people, but I tell yuh. But people, bad. Yeah, man. Bad, yuh hear? But it hot. People, Blacks done tell unu, yuh know, dem hot. But guess what? Can't see it. Nah be greedy like Blacks, yuh know. Ready, wi ready fi di road again, as mi tell unu. Ready, wi ready fi di road again. Next time when yuh see wi, share wi share out and a eat. Yes, my people, so busy pon di phone, but start do some eating, yuh know, 'cause yuh done know weh go. So piece a di chicken mi a go mash up yah now, yuh know. Some herb out, yuh know. Nah lie, people. But, yeah, man. Yeah, man. So yes, my people, see it yah. Yuh see wah a gwaan now. Some elbows yah. Oh, my people. Nuh spicy too, yuh know, people, yuh know. Mi a tell yuh. Ready, man. So mi a tell yuh, yuh know, eat wi a go eat, yuh know. So guess what? Thanks to everybody weh watch di video, yuh know. Mi a still a seh thanks and want to share di video. So thanks to everybody weh watch di video dem. Big respect to yuh all a unu. And wi a seh Merry Christmas, same way, yuh know, from Jamaica Lifestyle Blacks TV. So yuh know, Chris Police and Blacks, wi just a seh Merry Christmas to everybody and a Happy New Year when it come. And nuff respect fi watch di video. So I'm out.